РакӀ къусараб заманаялъ гӀакълу бугониги чиясул гӀакълу илеб гӀадат букӀула. Хъулухъалъги гӀарцуцаги. Динияв вукӀизе тегъов, дунявияв вукӀизе тегъов батӀалъи гьечӀо. Нилъеца цебехун ишара бицун уматила, батичӀунани бицун тулеб бу, Халиду Багъдадияс, къуддиса сирруяс, жиндир рахъалдасан Стамбулалде витӀарав маъзун, изнуги кьун витӀарав чи ГӀабдул-Вагьаб Асуси, жив Халиду Багъдадиясда данде вахъана. Сунцагъо данде вахъизавура, цо мискинаб русулъе витӀун вукӀаран гъов вахъуларан. Стамбулалда гӀусманюназул халифатги букӀун, гӀусманюназул давлаялъул бутӀрулги рукӀун, Халидул Багъдадиясул рахъалдасан вугев маъзунинги абун адаб-хӀурмат гьабураб мах гъосда жо вуго Халидул Багъдадийилан ккун, жиндего рабитӀаби гьаризе тӀамун ахӀулев Халидул Багъдадияс хов гьабуге, гьеб жо бегьуларо абун, гӀенеккуларев, нахъеги тӀамулев жиндего рабитӀа гьабизе, гъос вачахъидал жив ула ГӀабдуллагьи Дагьлавиясухъе, Халидул Багъдадиясул устарасухъе, досги къабул гьавичӀеб махалъ лъугьула Халидул Багъдади какун жинца тӀехь хъвазе, гьесухъе бачӀулеб жо илагьияб жо гурила, жундузул жо бугин абун. 10 томалъул цинги тӀехь хъварав ХӀашияту Ибну ГӀабидин абун, Ибну ГӀабидиница гъосда данде рад гьабун хъварал стихабиги ругел, Саллул ХӀусам ал-Гьинди ли нусрати Мавлана Халид абун, Индиялъул хвалчен бахъи Халиду Багъдадиясе кумек гьабунин абун. Сунца ГӀабдул-Вагьаб Асуси гьавурав гъоб даражаялде ккезе? Гъов гьавуна, цинги жив хъулухъалда гьечӀониги, динияб хъулухъалда аскӀов вугезда аскӀов вукӀина цӀаралъ къусизавун. Гьеб цӀар цӀикӀкӀанагӀан, хъулухъ цӀикӀкӀанагӀан, динияб дунявияб чи вукӀине ккола жиндаго хадуб цӀикӀкӀун контрол гьабулевлъун, цущинаб цинги ха жиндир балансировкаги рекъечӀого, жив кӀкӀалахъе улездасан гьечӀого вукӀине гьединал гӀемер аралу гьединах.